Good morning mga idol. Naglalaga na ako ng paninda ko para mamaya. Shout out Marvin Janet Bauson. Shout out Kuya James Vlog. Shout out Romulo Manawis Garcia. Shout out Jong Uson. Shout out Sir Mark Ramros. Shout out Ma'am Fatima Joy. At sa dalawang mga po ko, si John Eugene Maria Josephine. Shout out sa Fabian Joy. Shout out E.D. Quinto Jr. Shout out Boss Arturo Alterao. Shout out Ma'am Sophia Andrea Baldonado. Naglalaga na ako ng paninda ko para mamaya mga idol. Shout out kumpare Rodel Perez, kumare Cura. Shout out Balingaw Bautista Perez. Shout out Sir Jinjeng Gonzales, James Gonzales. Shout out Jake Tandok, Robert De Guzman. Shout out Ma'am Fatima Joy. Shout out Romulo Manawis Garcia Jr. Shout out shout out Kuya James Vlog. Good morning mga idol. Good morning mga followers. Good morning. Diyosa TV, shout out. Followers, followers. Good morning followers. Dali lang ano. Okay nga niya para see you na. Thank you. Good morning ulit.